teman-teman, sama saya cuma saya beli coki-coki biasa ya. Kita sekarang buka 2 ya, kita buka 1 dulu. Ini kartunya, coki-cokinya ditaruh dulu ya, buka. Papa Zul, Pairu lagi, Shadow Tag, Fang, Attack Up. Kita buka 1 lagi. Coki-cokinya ditaruh dulu. Kita buka. Wow. Boy air, boy water. Stanley, attack-nya 100, attack-nya 200. Wow, etiko. Pameran coki-coki. Lalu buat api. Ya, inilah kartu boboiboy saya. Nanti saya bagi kartu boboiboy Pairu. Aku ini mau mulai 2. Sampai jumpa lagi. Ini unboxing yang ke-1. So, yang lagi. Oke, dah.